तो हेलो हाय नमस्कार पुणी आपको स्वागत करुच्ची गोटे नुआ ब्लॉग को। तो आज गोटे सरप्राइज फीस्ट रखी मु भाई मानक आम सान भाई सब आसवे आउ राहुल भी आसो एमाने समस्ते कहीं भी जानी ना जे आज फीस्ट होली मु सब जिनस आनी साड़ी जोगाड़ कर सारी तापर मु रेडी करी थुआ सरला एम कॉल करी जनइबी। तो सब ए रेडी हो थुआ सरची खाली स्टार्ट हम रोसे कटाकटी जहाँ जमी भावुची राहुल को फोन करी कहि कहीं मु एका पानी आनी पारिनी जार रे बाइक रे आनी होनी तो ताकू फोन करी किस समय पर मु सब काम सारला सब जोगाड़ कर सारा ताकू फोन करी कहबी तापर एम सब सरप्राइज दिया हम फोन करी सब जाइए किए कॉलेज जाइए किए कंप्यूटर जाइए सब जाइए सिपू दीपू हापी मु राहुल आ बुटुआदा एबे कटक जाइए तो सी टे साधा पार्टी तो आज साधा भी एमती करूँ आज मंगलवार तो तांको टिके फोन करी कहीदेले एतिकी 6-7 जन खंडे आज गोटे रांधिकी ओके करदे आज। बे राहुल को फोन करी राहुल पलि आसला तो राहुल पलि आसला आम जा पानी फाणी नहीं आसी सारूँ राहुल जाइए गाधोवाई सी गाधे आसो ए हापीर आ सिपुर भी पलि आसले फोन करी गोटे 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 गिरी सी पूरा आबाक आबाक कौन केमी आज फिस्ट है सी पूरा पागला तो ये आरंभ हो गला सब छणाछणी सब भल मंद सब सरला खाली हंडा बसईकि पूरा रेडी करवा रोसईटा को। I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back
back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. ये हम बुटाई बुटाई गेस्ट यार देखा मत क्या देखो खुशी तो जदी बाहर फार होय आ नना कान देखिया एडी असने नना नहीं बैठे वीडियो नहीं बैठे एमती एमती ना आता ना बड़ो बुढ़े कौन किसी कहतु केमी लगे पानी भितर एमती पुरेला ये पानी बुड़ी रहा ये पानी बुड़ेला इठू पुणी पानी बुढ़े कौन कॉमेडी कर ना कौन कॉमेडी कॉमेडी राहुल এটা হচ্ছে ଆମ ଗାଁ ମଶାଣି ଇଟା ମାଟି ପୋଖରୀଟା ସେଠି ପାଣି ଆସେ ये इटा माटी ଏ ମାଟି ଏଠି ଗାଡ଼ି ସିଡ଼ି गाड़ी टेंट भीतर चढ़ी ଉଡ଼େଇ ତା ଏଠି ମାଟି ମାଟି ଭିତରେ ଇଟା ଇଏ ଗାଡ଼ି ପଛ ଚଲା ଇଏ ତ ତଳୁ ତଳୁ ତାପରେ तार भितर जा हो भलरे भलरे खाइया पिया सरीगला एमती सरप्राइज दिया हो बोली कहीं भी जान नथिले तो पूरा फ्राइड राइस टी कर देथिलु काली बुधवार काली चिकन बिरयानी फिरयानी कौन होता बोधे भाविलु किंतु काली टिके अच्छी रिसेप्शन एरिया अच्छी दीटा खंडे रिसेप्शन अच्छी गाँव में तो काली आ हो पार कि ना से टे इच्छा है से करदेली तो सब पूरा खाई खुशी एबे 3टा बाजीगला सब धुआधुई करी सब काम सारी एबे आसी घरे पहुँचली टिके रेस्ट नहीं जावा देखा संध्या बेलू।